do sitame neli selam le. Ilitum Karbi Anglong. Ibi side really a photo chi. Lapen paderde pin pen lamthe chethan nangpi lonang. Lasi inut so arloso BJP along keklemdun arloso mate tangka maha kelong ajoine komat aphanlo kasupport, komat aphanlo non kasorsa, J I Kathar aphan. Lapen neli APHLC abe kedun kali, kanghon kali, keklem kedam keme apotsi ne mesen pu. Keheno ta do tahai, keme ta do tahai. Ta Rajen Timung ke inut APHLC along pane kachepaduk tang monit, tangka kari ajoine dunjoi. APHLC atum therthe lapen madu ta therthe, alang methang jongjong aning keho pensi rat atum aphan kachebong, lake klardak alam. To tangte ilitum ani lamthe kaningje lang-ik thu chomnon. Do sitame neli selam le pin nang ne party along pen ke. Sitame pini arni ke ne video pensi, ne party alam pensi ne video vanlo. Pini kopi apotsi ne labangso video selam ma pu tangte ne ning oipik ning dukpik. Pini kopi apot ma pulo tangte pini Sir Rajen ahem lapusonsi damlo de, Sarsing Abe atum latum bangphli bangpho, latum gang pensi latum damlo. Latum dam pensi Sir Rajen aphan latum therhap damlo. Nangpathilotji pusi alang ningjelo. Alang kaningje nangji a-otlo ma la? La inut leader pu kachekrong nangji a-otlo ma? Inut Christian pu kachepu nangji a-otlo ma la? Lason alam kaningje ke. Komane aphan nangthupetji, komane aphan nangthupongji, komane aphan nangpathi. Lason thakthak teme nanglitum laso video teme thekponlonglo, lang-ikponlonglo. Lake ilitum ani, mate ilitum ani Rajen Timung aphan kasupport. Rajen Timung aphan kasupport. Kasupport pusi pu nangkokpo. Tangka kar-idun. Tangka kar-idun pusi pu nangkokpo. Tangka ke kar-idun ajoine si Rajen Timung aphan support lapen J I Kathar atum keklem kedam atum aphan nongno kipi. Lake ketia ta arjudunde lapen ketia ta ahok te nangne. Lahelo neli pudam kangtung abang. Lasi non hetjong nangkelo abirta Probin Inghi nangkelo abirta S Inghi channel along pangcheng thuphit lonang. Neli kaike teme puver. Alangliphan neli ke-roast ta kali, kasorsa ta kali, keputot ta kali. Video pabonai ne det nang pule ne kepu kali. Sitame alangli arta pen chelang damlo pulote, gurja pini iham mang ilitum klem nangne ma pu. Nangli video bonai bonai pakano. Nangli akeng tham mang patheklongledet non. Lake nangliphansi nongno dokokji pu neli S Inghi pen kejong alamthe. Kachobai alam li lang-ik chomnon. Lason thakthak teme nanglitum laso video pathekponlonglo. Lake S Inghi le kat kesoi tap kali mate kethan tap kali. Nanglitum ta theklong daklo. Arta pen chelang tha. Nangli arta do teme video bonai ri pu aphan kali. Arta do alam ave social media along ke. Yas ta lason abang nangli klem nangnedetji. Lake kopi pulo pulote nangliphansi issue dokokji. Issue mane Facebook lapen YouTube atum issue nangpipe. Sitame rat atumsi nangliphan nangkangthokji angring abang, nangkeputot angring abang. Nangli lahai alam charjujedetpo. Nangli keklem chokche teme nangli charjujedetpo. Lake klardak alam nangli arjuje pu neli chini. Sitame neli S Inghi channel pen ta nangliphan nangkaparidun ni lapen ning che-oi nangne. Lahelo. Lasi paderde pin pen damthu phit lonang. PGR VGR alamthe. PGR VGR alamthe Prakash Teron nangkelo birta S Inghi channel along. Lasi PGR VGR alamthe abang lahelo. Ilitum pirthe adang ta ilitum longle cherai komji aphan penang an letsong teme klemlo. Lapen CM EM atum klemkle, klem un-e akam anta letsong kehai abang pridam dak titi. Lake klardak alam. Lake ilitum along jakong do. CM EM atum ta nang support dun pusi itum Kheroni, Phelangpi, Tovar, Krongpli arong ta itum eviction unji ma pusi neli pini S Inghi channel pen ta lamthe pachini alamthe abang lahelo. Atangte alanglitum kiplung dam Diphu rongsopi along laso aphuthak tame lang-ik chom na video. Ilitum Karbi alongle aron re pen keche kebi atum nangkacherai. Lasi netum dak party chipupe, dhorom chipupe, labangso Karbi alongle kachepalongji aphan ke itum along kaprek le lason do pusitame nelitum properly scrutiny kuri pame pensi halahai along sitame itum cherap chitudunji. News report, KTV News. Lasi langpon thulonglo laso video aphan. Lasi nanglitum likes, comment abang kipi nangji kenangsot non apor. Mesen, lason mesen. Ilitum anvan nangkethi atum aphan plunglo melo. Lapen hadak kali, haladak kali, ilitum dak Kheroni Phelangpi along ta ilitum angdi angdon pen ilitum cherap chetupet la ilitum chesongpon nangji. Lapen ilitum chesong rappet nangji. Ilitum party dhorom khei chipupe pin pen, song dhorom chipupe pin pen ilitum angdi angdon dak ta chesongpon sinang. Lake nelitum ta nangcherapdunji lapen nanglitum ta nangjaponnon. Lasi kejutsi angdeng along Rupsing Ronghang nangkelo birta S Enghi channel along than phelonang. Ning duk meme dak abang. Ning duk meme, kopi pusi ning duk meme alamthe abangke nanglitum ta chini thaipo. Social media lapen Facebook lapen YouTube along abangke neli pudamde lapen phone. Phone ke-ot ajoine risomar lapen sarpimar lapen sarmar sarpimar ta kekat rap do. Lake isi ning duklo. Yat pirthe dak dopelo. Sitame kachere nangji kenangsot alamthe abang lahelo. Tangte inut asarpimar aphan nepjek alamthe. Tangte birta lang-ik chomnon. Laso asarpimar la non angbong tolun asarpimar achor pok long ma em ma pai pulong pachele nang apujar atum along nangkekatdun nangchonghu tangho, nangkekat rap bek apinso abangke iri kangbuplo, la alang nevet nanghu vonglo, patove pen ta amchu. Lason thakthak tame birta arjuponlonglo, lang-ik ponlonglo, nanglitum kopilo non apor. Kopilo ning apor, ning kedukdedetpo, ning kipungpedetpo. Ilitum ko-anlo kapareredetpo. Women justice ta ko-anlo kapare nanglang. KSA punon, kopine hamphang asong do ta ko-anlo ilitum arloso mesen mesen aphan cherap chetongde. Lasi lason thakthak tame non kemanghu apor ilo lapen ilitum bang ahem arit kepri mate bang piso so kekat rap bang ington nangpo pusi S Enghi channel pen neli sodak mate YouTube along tame neli choningri padikrimlo. Lapen lamthe la-an lamthan bisi neli lamthe ingtonkoklo, kardom, dome thakme.